の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつか Dugay na ba ito makita? Pasko na sa ICM. Ha? Wala pa napuno? Ang? Yung cellphone? Napuno na siya, pero na siya, masave ka pa siya. Ano ba dahil? Nabayaran na lagi na. Ansa? Nabayaran na lagi. Hi, Dari! Nabayaran na na. Oh, nabayaran na. Nabayaran na siya. Uy, dapat mag-viral din na. Mga bantay ko. Uy, nakita mo sa share? Saman. Katabang na? Nabri ay. Nakilakaw dyan. Laban siya, no? Tagay na mo. Jay. Ito ang mag-close gihapon ang World Fun Time. Ano yan ni? Dili gihapon makakuan-close gihapon. Mano siya epekto sa pandemic. Nag-close na. Mano siya mga close na si Za. Pak! Tanas GAIL. Osa kay Felix. Ayan, pagka-hype mango. Laptop. Ano ka na ako? Ang bili po ni. Ito tayo ito na. Kung saan pa ito? Laptop. Kasi naka-inquire ka sa kwarta. Pagpuli ko na sa gagaw. Ano kay laptop pa? Reformat pa? Uy! Bilis makaubong. Ano yun niya? Ano na? Tingnan. Pwede souvenir na mo ni. Okay no sa ano panguana mo dire kung sa kinsoy taga Tagbilaran dong la mo aring hype mangoes kay makita ni mo na siya. Alam mo nagpa-sponsor na tayo. Ayan ha. Kumtis abi. Kumtis bagay sa kanito natin buhaton. Wag, please. Dito na lang. Paano lang ipahawin mo ba? Higaan ko oh. Piste. Peter. Kung man, diaram ko ng hatag na oh. Do you wanna know? Well, I've been thinking about you and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align.
our heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know